Turaza kubasaba ngo mwivuge, mwisigure kugira ngo natwe tubakire. Yesu ashimwe. Amen. Amazina yanjye ni Steve Kubwimana. Steve. Steve Kubwimana. Nkaba mba i Burundi. Nkaba mba muri Aachen. Ego, ndabashimiye cyane, ndaryohewe cyane kubana namwe hano muri ano materaniro. Karibu cyane. Herzlich willkommen in Aachen. Ja, ich kenne Aachen. Ich war da für ein Praktikum vor mehrere Jahre her. Das ist eine schöne Ecke. Gott segne dich. Und Ndazi Aachen, narahabaye kandi narahagize pratikum, none n'agakwe keza. Yesu ashimwe. Amen. Nanje banyita Faustin, aba ndi mukuru w'uyu, turabana muri Aachen. Freut mich. Er hat gesagt, ich heiße Faustin, ich bin der Bruder von ihm und wir wohnen zusammen in Aachen. Gott segne euch. Jesus helfe. Yesu ashimwe. Je nitwa Bruce, nkaba ndi umugenzi w'uyu yaravuye Hamburu, aca arandondera kuko yaranzi mba ngaha hafi ya Cologne, arambwira ati turashobora guhura, nari nje gusengera ngaho. Je sinarinzi ngaha yuko hari urusengero, kuko je mba ngaha hafi aho bita Gummersbach, ni 54 minutes gushika ngaha, gushika Bahnhof Cologne. Rero niho twaca tuzanana, nanje nca ndashika ngaha. Amen. Yesu abahezagire. Herzlich willkommen. Er hatte gesagt, eigentlich, ich wohne nicht weit weg von hier, ich wohne in Gummersbach, aber ich kannte diese Gottesdienst nicht. Nur ein Freund von mir hat gesagt, ja komm, wir gehen mit, dann bin ich hier gekommen. Herzlich willkommen. Ja, kann ich fahren. Ja. Ah, jetzt geht's los. Wir lernen jetzt, wir werden